Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Bye bye. Wow, मस्त। कोई बर्थडे हमको मिलेगा खाने को। वैसे यार, मैं भी मीठा खाता नहीं रे। ऊपर से मतलब वेलवेट भी देखते हैं, खाना पर किस कलर चीज अच्छी नहीं लगती। Naithok paikha. Moni ni product phalwi naithok naithok tongbaikha. Pade. Tini Mother's Day. Obono rwgwi chini bukhuk Biswa Lakshmi Debbarma. Bo bai kisa kok salaiyano. Tamoni bagwi hinkhe bobo khoroksa kaham buma. Hinkhe tamoni bagwi kaham buma hwnjakha, abo bo chwng salaiyano. Hinkhe tabuk bono no swngsino, bini para boro, bini bwsa khorok bwswk abono swngsino. Hinkhe borom gwnang jwk amano hinsinai. Hinkhe nini para khe boro? Belai kheno hambai Kaitorno, Kaitorni bisingtwi tini omo hai program wngo. Tai ani sajwk bo Mother Day ni twi nai ani bwsa khorok brwi oro Tripura o, masa America o, bo to phai manjakliya, oro je tongnai rok, Agartala o tongnai rok, jora kaham rwkha, Kaitorno hambai, ani bwsarokno hambai, ani para hwnkhe Kanchanmala. Khe khorok bwswk nini bwsa? Ani bwsarok hwnkhe chwla khoroktham, bwrwi mangnwi. Hwnkhe tabuk okra hwnkhe khe tamo bumung wngkha? Okra. Okra hwnkhe Dilip Debbarma. Hwnkhe bo hwnkhe to khwnao ICAT ni Joint Director hinwi khwnao. Hwnkhe tei khoroksa bini kusu dorop hwnkhe Kalpana Debbarma. Bo hwnkhe khoboro porio, tei law college o librarian khai tongo. Kubui kokno. Hwnkhe tabuk tei khoroksa hwnkhe Nayok. Kishore Debbarma Nayok. Tei bo phwrwngnai chakri khai tongo, teacher. Teacher khai tongo. Hwnkhe bo belai kheno swina bo kwrwng, bono nayok wngo, bono phwrwngo, puila paithak jora bebak bobang phwrwngo, bobang twi dolo. Kaham. Hwnkhe tei khoroksa hwnkhe kusu hwnkhe nini bwsala Prodip, bo hwnkhe to B.Com, hwnkhe tai MBA rok khainai, bo business khai tongo. Business khai tongo. Hwnkhe o bwsa khorokba no, tai kusu hwnkhe Doctor Sonolota. Doctor Sonolota. Bo hwnkhe to America se doctor khlai tongo. Hwnkhe borok to agi chwraio nwng bai no pori khna. Ang bai pori. Nwng bai, nwng no tor rwkha, lok rwkha, hwnkhe nwng bahai khe borok no tisaka? Belai khe hambai swngma bagwi, chini jora hwnkhe to belai kheno tangmani jora. Hwnkhe ani bwsarok khorokba belai kheno kok khnao, buma buphani kok khnao, hwnkhe kosto khaio, a jora rogo current kwrwi, borok chati bai no pori laio, Hwnkhe samungbo tanglaio, belai kheno samungbo tango borok kwrwng, maya kwrwi. Mai borno hoite al chuaino hoite mai ranani mura, mura rogo mai kaina joto maya kwrwi ani bwsarok. Kok hwnkhe. Pora bo aswkno borok bwkha rwo, samungo bwkha rwo ani bwsarok. Hwnkhe nwng borokno sason da ma khaisa? Sason kisa kisa ma khaio. Kisa kisa sason ma khaio, bisile ma khaiya. Eko chwng habaro thang phano, ba jati bisnare berai thang phano, borok kok khna laio, borok oro phano pori laio. Nini a jaga chwng kisa misa wak rok rigo, wak tok rigo, chobo, borok belai kheno kwtha laio, wala wala laiya. Obo kheno borok torkha, torkha, lokha, hwnkhe bo pori tei bo jani chakri wngbaikha hai ta. Hwnkhe tabuk nini bwsarok bebak chakri khai tongbaimani borok khe para da tong na aguli o? Para kwrwi kha, aguli mangno. Ko gana chwng ko guri laijakno, omo khe Nondonogor, ani sajwk Swarnalata ni nok. Hwnkhe borok America tongma bagwi bini dada song bo jotono bini nok naina bagwi chwng jotono kurum kuthum khe orono. Hwnkhe ani sajwk okra bokha ba khobor porina nango hwnwi bo oro phai maliya, bo phai aguli sor bisingo ma tongkha. Nondonogoro? Abhainogoro. Abhainogoro, acha. Hwnkhe nwng o bwsarok je aswk success wngbaikha, oboni bagwi no nwng agi para tongma se. Parani bwsa aboni tongna muchung na agi, phaina muchung na. Hwnkhe nwng tabuk aguli se ma tongsio. Hwnkhe aboni bagwi nwng sabono hambai rwna muchung sa? Obo Kaitorno hambai rwna muchungo. Hwnkhe tai kaisa ang sana muchungmani hwnkhe, chwng buma, chwng buma bwsani bagwi bwswk daityo, abo kisa ang ma sanai. Chwng kaham, yakung yak kaham, susto achai phano, ang aphuru rogo buino nugo ani chwrai achaiya kho, kaham achai phano twi o kwlwgwi thwio, buphang kwlaiwi yakung kwchai, yakung kwbai, yak kwbai, hwnkhe mokol rok nukya rok wngbo, busrok paui obo hai nugui nai. Ang tamo khaikha, ani bwsa pachjon ano ang bwkhao uansuk tongo. Ani bwsarokno twi o bo kwlwk rwya, buphangni bo khlai rwya, hwnkhe kunu edik sedik khlai rwya hwnwi ang uansukgo, ang silang silang a jorao. Jera dibo mana silang silang ani bwsa khorokba biyang thang, biyang him, obo hai khe ang ani bwsarokno tisaka, Isor jarwi ang bo susto no aphuru, tabuk bo susto no, hwnkhe ani bwsarok tabuk twi o bo kwlwknai kwrwi, buphangni bo kwlwknai kwrwi, kunu deramani kwrwi, je Isor hwnmani obo haino ani bwsarok susto tinsa jora twi. Hwnkhe tabuk khoroksa buma, tabukni jora to kwbangma buma rok bwsa khibi kharo. Hwnkhe buma khoroksa buma kaham khe naiya hwnkhe boni bwsani kwpalo tamo wngno, bini future bahai wngno, nwng tamo hwnwi sana muchung? Abo to sai sabaiya, abo buma buphani daityo tongmani, daityo khibi boni sak tongthokna bagwi bwsarokno khibi kwlangkha, abo hai sumsok tai kwrwi. Bwsarok, je bwsarok kapal hamya, borokno bini buma sono obo hai wngo. Je bwsarok kapal hamya, tini buma bupha bai twi dului, yapong busuk naisikwi je buma bupha bai bwsa tornai, aborok khe bwsarok belai lucky. Je bwsa khibi bwsai phano thaka, buma phano thaka, aborokni a chwrairokno belai kapal hamya. Khe nwng khe o buma khibi khanai, buma rok bwsano khibi khanai rokno nwng tamoni sana muchung? Sana muchungo, jeswk phano kaham rang gwnang, ri gwnang phano nukthung. Kunu somoyo hamwi bo hamya bo, bwsa masa tangkha, mangnwi wngkha. Thok thuya chai phano, talo sangsa chai phano, ani bwsano manush khainai, twinai, birman riya, haikhe tongna wngthung hwnwi ang sakhlaio ta. Tamoni bagwi hinkhe romdi borok bwsai hamya phano wngkha ba rang puisa kwrwi hinkhe se kharwi thango, yakarwi thango. Hinkhe borok yakarwi thangkha hinkhe to boni bwsani to kwpal hamliya ble, bwsano nainai kwrwi thangkha. Hinkhe aboni bagwino soi phano bwsano no naina nangmani, bwsani future no uansukna nango ta. Abono bisi. Nogo bo tamo walaiya tong. Ma, biyal bo tongnai, walaima bo tongnai. Abo ta suk duk tongo. Aboni bagwino bumano bisi sina nango. Buma thik tongkhe, bwsai jeswk phano hamya bangthung. Ani bwsarok baino ang ekdino shooting nai hwnwi bwsano naisigwi, kaham lamao twlangna nango. Bahai khe porinai, borok khai mano, abo se buma rokni se uansuk tai kwlaio. Abo uansuk tai kwlaio. Hwnkhe tabuk o jora belai bwsa rokno yakarwi je kharmani abo belai kheno chini dophani bagwi chaya. Chaya, chaya, chaya. Karon bwsa to chaliya. Bo to thang paikha, bwsa rokni bagwi belai biriman ta. Bwsa rok belai biriman. Bumano da khatangno, lekha pora da khaino, ang bagwino belai kheno chaya. Bumani bo chaya, buphani bo chaya, bwsano. Nukya se tongmaya bwsano bahai khibi kalang thangman abo belai kheno chaya kalaio. Tei obo hai ta ang thung hinwi ang saklaio. Hwnkhe tabuk, hwnkhe nwng to bwsarokno aswk khe kisa baikha ba, nwng Tripura ni phataro nini bwsarok bai to twlangjakha. Twlangjakha. Borok borok ma thangkha saga de. America to prai se berai baikha. Wai bwswk thangkha? Waitham thangkha. Haise? Las Vegas thangkha, Philadelphia thangkha. Kwbangma kwbangma jaga thangkha, Houston thangkha. Ke tai tam se kamu, poso tong baikha bole obo. Aroni Obama song tongmani. White House. White House tongo. Texas o thangkha. Texas o thangkha. Philadelphia. Tabuk New Jersey o. Tabuk New Jersey o ta. Ke nwng America. Ke bisi, bwswk rok ma tongbo kha? Wngko 6 mas, 6 mas. Tei thangma simi ya, kamung bo ani bwsajwk aswk khe karkha, ani chamri aswk khe karkha. America ni. Aswk khe charkha, aswk khe charkha, hamung simi ya, chamung charkha, hamung simi ya, kamung karkha, huk phunukha. Washington DC se koibar thangkha. Thangkha, abo sana sai sabaya thangkha. Hwnkhe ang bagwi Kaitorno hambai. Hwnkhe yang Tripura hwnkhe to Vrindavan Garden thangkha. Tripura ya, Tripura ni phataro. Tripura ni phataro. Abo Vrindavan Garden thangkha. Hwnkhe, Bangalore o. Bangalore thangkha. Hwnkhe tai se Durga Osno bwtharmani thangkha. Taj Mahal o thangkha, oro bo thangkha, Karnatak thangkha, Arab Sagor o thangkha, sasa sabailiya bole aswk khe thangkha ani jibono belai kheno khusi, belai kheno tongthok. Hwnkhe nwng bo uansukha je ang bwsarokni bagwi kosto khaimani, jora kaisa to kosto khaikha na? Kosto to khaikha. Hwnkhe a kosto khaimani success? Successful wngwi se last o laikha. Hwnkhe plan kamang, kamang, kamang ta plan se akai sio. Kamang, kamang. Agi uansuk maya? Uansuk maya agi, uansuk maya. Hwnkhe abono Isor no hambai ma rwo. Hwnkhe nwng buma rokno tamo hinwi sana muchung? Hwnkhe ang haino wngthung hwnwi ang buma rokno sana muchungo. Ang sombob wngya je dui tala, tin tala ma tongo ang sombob wngya, tabuk dui tala, tin tala. Tobo se tongmaliya, Kolkata da tongnai, Bangalore da tongnai, America da tongnai. Ekdom bwsarok nok tongo. Bwsarok nok mang, bwsarok nok mang. Obo hai khe tabuk bo tini sak jora tei bo kan baya chum baya, bo ani bwsarok tini bo haino kamung chumung rw phai, rw baio, rw phaio. Chamung cha baya, fridge akre, tini bo haino ang Isor no hambai rwi ma tong ta. Tini Mother's Day o. Mother's Day o, hwnkhe obo haino wngthung, ani to jati gusti bo ang haino wngthung hinwi ang saklaina muchung ta. Jeswk khe bwsano nasikna nango, bwsano nasikna nango. Amo a jorao kana chumnano nasikya, sida bwsa khorokmano tamo khalainai. Sudu poriman simiya, buphang khiklaiya, hai khiklaiya, lama hamya o, a jora bo drugs tongo, chuak tongo, pode pod lama hamya tongo. Sida silang silang, hor bai sal bai nang silang silang. Khe ang bwsarok bwsa, bwsarok belai phano kok khnao. Ani bwsarok, ang bagwi bwsarokno hambai ma rwo. Tabuk khwnai tongo. Tei ang agi uansukmani, bwsaino, bahamjwk, bwchamari, bwsajwk bumani buma buphani swkango no buo togo. Buma buphani bumung khuinai khorang bwsajwk, hai bwsajwk. Aborok nugwi ang khai bwkha, bwkha babi tongkha. Ani angsajwkno buriya hinwi nai. Ani bwsarokno porinai male. Thikno ani angsajwk song mangnwi no porikha, kaham khe porikha, chabi rok buya jak. Ang khe buriya jak. Ani angsajwkno buriya, bui hai khe, phoran bwsajwk khairok hinwi, mokol bai nugo, nogana bujakmani ang uansuk kha. Ang khe ani angsajwkno buriya, ang ko pori rwnai hwnma. Kubui no ani bwsarok, bwsajwk songo aswk pori pass khaikha, aswk chamwi rok bo haino buya. Hwnkhe ang sai jadok ma mwnwi ta, hai bui rok kaham chamwi ma ma khe hai kok ta. Ani bwsa chwla rok bo buya, bwrwi rok bo bujakya, ani bwsa kaham tongbai. Ang bagwi no ang belai kheno tongthokjak tinsa jora twi ta. Hwnkhe Bumarokni sal kaham no, hwnkhe nono aswk Kaitor hamari khaikha, nwng khoroksa buma kaham, aboni bagwi nono bo hambai, hwnkhe tini bumani sal teibo pandaro tongna tini. Tei tini rogo bwsarok phainai. Phainai, tei tini rogo taisa kha khamo. Tini rogo buma kwrwi bo tongna, bupha kwrwi bo tongna. Tini rogo abagwi ang kha khamjak, buma kwrwi bwsarokno, bupha kwrwi bwsarokno. Buma khari thangjak. Khari thangjak. Khari thangjak kwthwi ya baksa bwle. Hwnkhe thwinai rokno, bupha thwijaknai, buma thwijaknai, buma khajak nai bwsarokni bagwi ang dukhu khlaio. Tini hai dino buma gana tongkhai, borok tongthok tongma hwnwi ang kha khlaikha. Da, hambai.